Good morning, Pastor. Farm yard. Yes. Yu agent wan long Blackwater. Yes. Mi bin lukim face long yu longpela taim. Yes. Same time mi wokim agent wok, na same time mi wok misin wantaim. Yu wok misin wantaim. So yu part long wanem kain misin? Mi coordinating wok bilong PUBNG, MBU, Myein Baptist Unions. Yes. Na mi coordinating wok bilong Myein Baptist Unions. Tripela hap mi lukautim, Sandaun, Pacific, na Indonesia. Nau yu stap long Wewak, because yu mas go antap long Hagen. Yupela wokim wanpela bikpela miting long Hagen. Em wanem kain miting em? Miting em bilong PUBNG executive meeting. Mi bai go na presentim sampela report. Olgeta congregation bilong mi, long Myein, olgeta hap long close to 12-pela association and close to 28,000 ol manmeri. Mi go aut long olgeta association, 12-pela association, long wokim training. Mi wokim wanpela training, em Bikman em i soim mi wanpela nupela revelation, em tok pulpit workshop. Hau bai mi redim ol manmeri na kam bek long Jisas. Em pulpit workshop. Ya, pulpit workshop. Em naispela samting long lainim, givim dispela gospel long man na meri. Planti pastors i no lukautim gut pulpit, so taim mi wokim dispela training, planti pastor i tanim bel, planti youth i tanim bel, planti manmeri ol wok tanim bel, close to olsem 150-pela manmeri ol i tanim bel. Na mi trenim ol pinis, 1,277 ol manmeri mi trenim ol pinis, na ol i go insait mekim wok. Na yu kalap long dispela pilot long MAF, i no Air Niugini. Yu kalap long MAF, long wanem? Yeah, nogat we, em MAF tasol. MAF tasol. Nogat narapela we. Yeah, nogat narapela rot. Em tru. Because airstrip bilong mi em i klos, na i stap, so mi mas sacrifice na lusim laip bilong mi na kam long Wewak, na mi mas painim rot long go antap long, kalap long MAF long go antap long Hagen na miting. Mi kalap long kanu, moto bot na mi kam long Pagwi, waterfront na kisim kar, na kam long Wewak. So yu kam bek long Wewak o yu kam bek long Blackwater? Ya, em sapos ol i openim airstrip bilong mi long Blackwater, mi bai kam i go long Blackwater. Sapos airstrip i pas yet, bai mi kam bek gen long hia. Long Wewak. Wewak. Ya. Na painim rot long go bek. Kam bek long telefoning, i no gutpela tumas, because ya, telefoning mi kam, em bai close to 1-pela wik wokabaut. Taim olsem mi laik pun pinis na hat long mi long wokabaut. Bipo yangpela, yes, mi ken wokabaut. So em isi moa, kam long Wewak, kisim kar, go long Pagwi, kisim kanu, na go antap long Blackwater. Yes, em. Pastor Famyuk, mi laik sekan pastaim na all the best. God bless. God bless for your trip antap long Hagen. Na lukim yu sampela taim bihain. Yes, God bless you. Gutpela. God bless.